Bhrídann Ní Ghallachóir aim dom tá Machaire bhliain do an cathú amsir is fearr lom nó Damhsa Gaelach. Thosaigh me ag duaiseanna bhí me ceithre bliana d'aois. Bhí me ag banis mo aici sin néad agus bhí si ag duaise in sin agus bhí na duaisearí eile am rion fásta. Agus dúirt me le mo bhámaí an aici sin buaite lomsa tá sé duaise fásta. Bhí me ag coppla féis agus tá me gála cin eile gan bhfuil. Bhain me an duaise ag an féistearna. Gramí nána an cisa duaise seo mo luais. Bhí me ag ranna na duaise leis a seaartain agus bhí me ag cláirte sa bhála ahan le. Dóla me gin dóile duaise ó amarí agus bíonn si inta muid dúna lí. Is smailm ag fólam na stepanna ura agus ag duaise le muid cairde. Tá me táisí ag fólam duaise leis na brága troma. An duaise is fearr lom nó na tútaid jump. Big go leor crack agus spríogainn ag duaise.